Tirhthlah cabu simfiangnak, zirnak pahnihnak, Jesuh ih vankainak le ratsalnak thukam, bung 1 cang 9 ihsin cang 11nak tiang a huap. Cang 9nak ah Jesuh cu mero inn tlun lamah a lak vivo. Luk bung 24 cang 50 le cang 53nak tiang kan siar asile, Mark bung 16 cang 19nak pawl thawn kan siar kop cih asile, Jesuh in a dungthluntu pawl cu Bethany khua ah a hruai suak hai ih cutawkah thu a sim. A kut a thlir ih thluasuah a pe hai, mal a sawm hai lai ah an hnen ihsin nuam tetein anih cu lakso vivo a si ih mero in a tuam ih an hmu thei nawn lo. John bung 20 cang 17nak, bung 6 cang 62nak pawl khalah hi thu hi kan hmu thei. Mero hi Baibal sungah hmun tam zet sawn cu Pathian ih umpi zia langternak a si. Nelrawn ramcar ah mero hmangin Israel pawl a hruai. Puanthlam sung Pathian ih umpi zia langternak ah mero a hmang thotho. Cun danglamnak tlang ah khalah mero sungin Pathian a ṭong, Matthai bung 17nak. Cun cang 10 ihsin cang 11nak ah a ratsalnak ding thu an sim. Vancungmi pawl in a ratsalnak ding thuhla an sim. Luk bung 24 cang 4, John bung 20 cang 12nak pawl kan khaikhawm tikah himi pahnih hi vancungmi an si ti a fiang. Jesuh cu mero in van ah a lakso. Van mero par in Jesuh cu a ra sal leh ding. Thessalonika bung 4 cang 17nak le Thuphuan bung 1 cang 7nak ah khan kan hmu thei ding. Jesuh ih ratsalnak ding thu hi Thuthang ṭha ih thulu a si. Khristian hmuahhmuah in Jesuh a ra sal ding, mithi a kaitho ding, mi hmuahhmuah thu a ṭhen ding ti kan zum. Asinain ziangtik caan ah a ra sal ding timi cu khuitawk hmanah sim le ngan in a um lo. Jesuh van ih lakso a si timi hi a rawngbawlnak ah thupi zet ih a tel vemi a si. Ziangahtile Pa ih hnen ih a kir sal lo a si ahcun tiamkammi laksawng Thlarau Thianghlim thlah a si lo ding. John bung 16 cang 5 ihsin cang 15nak tiang. Jesuh cu tuihni ah kan aiawh in Pa ih hnen ih thla in camsaktu Puithiam Sang bik a si ih kan nunnak le hnaṭuannak ih kan ṭul zetmi zaangfahnak in petu a si fawn. Hebru bung 4 cang 14nak ihsin cang 16nak tiang. Cun anih cu Pa ih hnen ih kan aiawh ih in ṭongsaktu advocate, sual kan puan tikih in ngaidamtu khal a si. Kuat 1 John bung 1 cang 9nak le bung 2 cang 2nak. Khaisanmi le sunloihmi kawhhran ih lu Khrih cu a mipi pawl hnen ih hnaṭuan Pa ih tumtahmi hlawhtling ding ih bawmtu a si fawn. Mark bung 16 cang 19nak ihsin cang 20nak tiang. Kan hmuhmi le tham theimi si lo khal sehla, vancungmi pawl hin Tirhthlah cabu sungah poimawh zetmi covo nei in rawngbawlnak an nei ve. Tuihni khalah hivek thotho in rawng an bawl. Tirhthlah bung 5 cang 19nak ihsin cang 20nak siseh, cun bung 8 cang 26nak, bung 10 cang 3 ihsin cang 7, bung 12 cang 7 ihsin cang 10, bung 27 cang 23 tiang khalah khan fiang zetin le am zetin in ngansaknak fiangten kan hmu thei. Vancungmi pawl cu mithianghlim pawl riantu, siahhlawh rinum le ṭha an si. Hebru bung 1 cang 14nak. Thuphurtu pahnih in Galilee mi pawl asilole dungthluntu zumtu pawl cu an lak ihsin van ih lakso a si an hmuh vekin a ra sal ding timi thukham hnget in pe ta. Himi in a kawhhran hrangah mitṭhep kar timi ṭongfang, Korin kuat khatnak bung 15 cang 51nak ihsin 52nak tiang le Thessalonika kuat khat bung 4 cang 13 ihsin cang 18nak ih a ratsalnak ding hngak in mi zate hmuh hngan ih mero par ih a ratnak ding thu a sim duhsawnnak tla a bang. Matthai bung 24 cang 30nak, bung 26 cang 64nak le Thuphuan bung 1 cang 7nak. Pathian ih hmailam thuphuannak caan ṭhen pawl dispensation ah hin hmuhdan le simfiang dan bang aw thluh lo khal sehla, Khristian in Jesuh cu ziangtik lai caan khalah a ra thei timi ah lungkim zetin kan pom cio ṭheh. Himi rori hi rinum Khristian kan hnaṭuannak tha in thotertu, ruahsannak cu a si. Luk bung 12 cang 30 le cang 4nak ihsin 48nak tiang. Jesuh cu a Pa ih hnenih a feh tik lawngah laksawng a simi Thlarau Thianghlim Pathian kan hnenah thlah a si. Cuih Thlarau Thianghlim Pathian thutak ih in zirhmi Pa ih duhnak lamzin ah in hruai. John bung 10 cang 13nak. Kawhhran thoknak hrang timtuahnak ah hin Pa, Fa, Thlarau Thianghlim Pathian, thumthlak Pathian an pathumte hna an ṭuan fingfingnak kan zoh tikah kawhhran hi ziangtlukin a thupi in a thianghlim ti an fiangter. Curuangah mi piangthar sungih um Thlarau Thianghlim Pathian le kan kiangnai ih um mi thianghlim pawl cu kan kiangnai ih um mi thianghlim pawl riantu, Pa ih duhnak vek ih a tuahtu vancungmi dinhmun covo hnaṭuan kian lo ih kanmai duhnak men ih Khrih le a kawhhran thianghlim kan rian pang a si ahcun poimawh zetmi a si ding ih ṭihnung zetmi khal a si fawn ding. Pa, Fa, Thlarau Thianghlim Pathian riahsiattertu kan si ding ih kawhhran sungah malsawm kan don ding zat kan dong thei lo ding. Khrih cu kawhhran ih lu ah ret in amai duhnak vek ih kan ren lawnglawng ah Pathian ih duhnak le tumtahnak a tlamtling thei ding. A rak ngaitu nan zate hnenah Pathian in a thar in thluasuah malsawmnak lo pek hram seh. Tampi kan lungawi.